Aka willjta alwana Identidades khitipxtansa wakichäwisampi sarantakipuniñäni Bolivia TV uñtantiri munata marka markachirinaka. Ukhamataw mayampi kutt'anitaski. Aka alwanxa mä jilatawa wakichäwisar purt'awiraki. Jupaxa siwa jutiri urunakanxa Seminario Taller de Manejo Tecnificado de Toros de Engorde yatichäwiw utjawañäni sasinawa arsuraki. Kunjamasa waka, urqu wakanakaru lik'intayasna, ukhamaraki akhama urqu wakanakaru lik'intayasax qawqharus alksna. Kuna amtanak tuqisa uka phuqhäwix utjaspa, uka tuqiwa yatichätani kawkïri markachirinakatixa uywanak uywasipki, wakanak uywapki, jupanakaru yatichañataki sasina jupaxa saraki. Ukhamaxa, jank'akipuni arunt'asiñäni jiwasamp jikxata siwa jilata José Moisés Arzuri Laime, jupaxa ingeniero, ukhama yatxatt'atarakiwa. Jilata José, walikpuni wakichäwir purt'antaxa, arunt'asiñäni aka alwana Bolivia TV tuqi uñtanirinakampi. Walikiwa, mä jach'a aruntäwi taqi uñtanirinakanru, jilatas, kullakas, taqi tuquru aruntatawa, jilata Edwin. Jallallakïpanay jilata, walikpuni purt'antax sasin juparusa katuqt'añäni. Jichhakucha yatiyañäni markachirinakaru, waka uywirinakaru, suwinakaru, ayllunakaruwa uñtasinipachistu, aka Nillatuka departamentos markatpachawa aka wakichäwxa sarayapxaraki. Kuna amtampisa jilata Moisés wakt'ayawayapxta aka yatichäwi? Walikiwa jilata Edwin, aka yatichäwixa amtawatawa kunatixa aka pata tuqinakanxa walja wakanaka uywasinicha, ukatxa aka uywa uywachäwixa mä negocio ukhamaw janicha. Ukhamaw, ukhamaw. Ukaxa jupanakaxa sarnaqasipxañapataki, mask'as jalaqtañapataki, qullqisitu, ukataki apnaqata akaxa wakanaka. Ukatxa nanakax uñjawaptu akaxa toros ukanakawa, jiwasaxa janiw suma apnaqatäkiti. Ukatwa nanakax amtawaptxa akaxa mä experto ukampi apañ akaxa mä taller. Ya. Ya, amuykipañataki, kunjamas aka negocio apnaqasixa, kunjamsa uywachsna akaxa toronaka, ¿no? Kunjamsa jiwasaxa apnaqsna, ukatxa akaxa uka mä actualización yaqhipax ya lurxapxiwa. Jupanakasa mask'it amthapt'añataki inasa kunanakampi jichhürunakanxa utjawaychi ukanakasa yaticht'ataskarakiniwa uka experto uka jilatampi. Jallallakïpanay jilata Moisés, walikpuni ukham amtapxtax saskina, juparusa sañäni, wali wakiskiriw akham yatichäwinakaxa, yaqhipacha ayllunakara, suwinakar jakasirinakaxa, uywaki uywasipxixa, niy jupanakaxa yatichäwinak katuqapkitix. Akhama amtanakampixa askirjamay jupanakar ch'amañcht'äwix utjanixa. Kunasa aka yatichäwitxa jilata Moisés suyasi? Yatiqirinakatxa jupanakaxa kunaraksa yatxatapxani, kunasa jupanakat suyasixa? Walikiwa, khitinakatix jutapxani jupanakaxa, mä actualización uka utjawayañ janicha, kuna machaq yatiqäwinakas utji. Ukhamaraki, aka toro apnaqañ tuqinxa, jupanakaxa yatiqt'awapxaniwa, kunjamsa jiwasaxa mä toroxa, kimsa, pusi phaxsinxa, jiwasax lik'intayasna, ukatxa aljaksna. Jall ukaw, ¿no? Ukwa mä yatiqawapxani, ukatxa mayasti, aka mä grupo jall ukhamapi, aka nanakaxa consultora uka tuqin utjapxituxa, jall uka tuqinxa mä phaxsin may kutixa mä coworking uka apasinicha. Ya. Khitinakatix uywktan, jall ukanakamp aruskipasa, aywisa expertos, nampisa aywisa aruskipata mä coaching de negocios uka tuqisa aruskipataraki, jall uka grupo ukankapxarakini, ukatxa aka nanakan mä página de Facebook utjapxitu janicha, akaxa mejoramiento y manejo de ganado y negocios satawa janicha, jall uka tuqinsa yaqhipa khitinakatix uywantapxani jupanakaruxa mä visita ukas luratarakini, uka tuqinakan aruskipata uñstayatarakini, ¿no? Taqi markan uñstapxani, ukanxa waljanirakipi uñtanipxixa. Jall uka kimsa kasta objetivos uka utji, ¿no? Ukham yatiqawapxani, ukatxa ukhamaraki uñstapxani, mistupxaspa, ¿no? Temáticas tuqisti jilata Moisés? Walikiwa, kunsa apasawani ukanxa, nayraqatxa apasawaniwa, parlasuwaniwa, kunas negocio. ¿Qué es un negocio, no? Hay veces pata tuqin sapxiw, ¿no? Janiw, nayax, ni kuna sasa, hay veces parlapxi, ¿no? Pero jupanakax mä negociante jall ukhamaw, ¿no? Como wal amuykipaña. Ukatxa payirixa ganadería. Kunas ganadería, kunjamsa apnaqasna, ¿no? Ukatxa aruskipatarakiniwa, kunjamsa toronak jiwasa alsna, ¿no? Ukham lik'intayañata, kunjam kaw, kuna, kamsa, qawqha pachaniña pastorux, ¿no? Pä marani, mä marani, kimsa marani, pusi maran lik'intayasni, ukasa aruskipatarakini. Kunjamkas toronaksi jiwasax apnaqsna akaxa engorde ukataki. Kawkir razas walikipachat, jan ukax janich, ukanakasa aruskipatarakini. Ukanxa yaticht'asirakiniwa, ukatxa, akaxa alimento, alimentación, ¿no? Ukatxa utarakiniwa, kunasa akaxa wakisi, ¿no? Vitaminas, aminoácidos, minerales, manejo sanitario, ¿no? Kuna wakispacha tororux kunanakas inas qullart'añach, ukanaksa yatichasirakini, utxa costos, ¿no? Qawqhampis nayaxa kuna kasta infraestructura ukamsa wakisi aka toronankataki. Mä establo, manq'ayañ, kunjams umaxa churañapacha, sapa ratut churañapacha, ukanaka aruskipan infraestructura, ¿no? Ukhamakich jan ukaxa apnaqañapacha, ukawa manejo tecnificado, ukanxa yatichasini kunjamas, kamachis lupix, kamachis thayax, juyphi, ukhas kunjamas apnaqañaka toros ukanaka, ¿no? Costos ukanxa, ya hasta qawqhasa inversión ukax, qawqhampis alimento balanceado ala, qawqhampis aka infraestructura ukasa lurasirakini, ukatxa qawqhsa jalaqt'asirista, ¿no? Sapa uywawina. Ukanakawa yatichasini, jilata. Jallallakipxaray, wali wakiskiriw ukhamaxa markachirinaka, jumanakax jawillt'aritapxta, chika ist'asipxañäni aka jikthaptäwin, aka yatichäwinakara, saskinawa jawillt'aritapxarakta, wali wakiskiriw akhamaraka yatintañaxa, kunjamsa jumanakaxa uywasisaxa, wakanak uywasisaxa, kunjams aljt'asipxasma, ukhamaraki kawkharus uywapxasma, uka tuqiw askirjama arxtayasiwañäni, sasina jupaxa saskaraki. Jilata Moisés, aka alwana castellano aruta jawillt'arakiñäni. Yaqhip markachirinakaxa janixay mä juk'ita aymar arxa amuyapkarakchiti. Jupanakaru jawillt'añäni, kuntix arst'awayktan uka sañäni, jilata. Ya. Bien, este taller que estamos organizando con la consultora de mejoramiento y manejo de ganado y negocios es enfocado a hacer un negocio de engorde de ganados, ¿no? Se está invitando a aquellas personas que están interesadas como emprendedores. Un joven que puede estar diciendo: "Mira, yo quisiera en campo implementar un tipo de modelo de negocio que sea rentable". Entonces, este sería una excelente alternativa. Y también para actualizar, por ejemplo, a técnicos que en algún momento tal vez están manejando, pero siempre es bueno hacer una repetición. La repetición es el modelo de éxito, dice, ¿no? Para una persona. A veces cuando nosotros queremos convertirnos en experto en especialización, tenemos que tener esa repetición. Y es muy bueno aprender. También para los que son ganaderos, que están ahí, tienen, ¿no? Quién sabe, cinco toros, ya tienen una estancia que tiene unos 30 ganados, vacunos, y ahí ya tienen torillos ahí que están creciendo y muchas veces no se maneja técnicamente. Entonces, esta parte les puede interesar bastante a ellos para tecnificar. En ahí vamos a tener también el beneficio de un certificado, el manual que se va también a entregar. Entonces, yo les digo, el experto que estamos trayendo se llama Javier Ajllahuanca Huaychun. También le pueden buscar en Facebook. Es uno de los que tiene bastante experiencia en esta área y estamos trayendo ese experto. Y posteriormente vamos a traer también otros cursos de especialización. Una de las cosas que es muy importante considerar en el área agrícola y pecuario es que nosotros tenemos que tener enfoque, tenemos que tener bien claro a qué nos vamos a dedicar, ¿no? Entonces, y esto es una de las especializaciones que estamos viendo pertinentes a esta época donde hay estiaje un poquito, no ha habido mucho rendimiento de praderas, pero esto combinando con alimento balanceado podemos tal vez rentabilizar a nuestros toros todavía si está en la edad adecuada, ¿no? Así es. Todo eso van a aprender, ¿no? Entonces, yo le invitaría, ¿no?, a todos los que están interesados puedan pasar este curso, bueno, este taller, donde vamos a aprender de un experto. Jallalla, jallalla, walik wakiskiriw ukhamax markachirinaka, jilata Moisés, kawkhans yatichawayapxata, kunürurisa, ukhamaraki qawqha payllawisa payllasiwayäni aka yatiqañataki. Ya. Akaxa, aka yatiqawixa 8 de julio uka apasini, ¿no? Mayuruki, mä sábado ukawa, desde las 8 de la mañana, akaxa Ciudad del Alto, uka tuqina, Cruce Villa Adela, Cancha Forno, jall uka tuqinwa, ¿no? Mä sala de reuniones, akaxa sede social, sapxina, jall ukanwa apasini. Ya. Ukatxa inscripciones ukaxa, aka 2 de julio ukakamaxa, nanaka mä descuento especial, ukwa lanzamiento apasipkarakta, costo normal es 250 bolivianos. Ya. Pero por hasta el 2 de julio va a ser solamente 75 bolivianos. Pasado el 2 de julio ya el precio va a ser de 250 bolivianos. Entonces, jall ukaspawa, ¿no? Chaninaka, ukatxa kawkhirs jawsantanipxitaspaxa, 73 063 173, jall uka tuqiru. Jan ukasti jutawapxarakispawa, paspa Cancha Forno, jan akaxa qhipax tuqiru, ¿no? Cancha del Maestro, ahí al frente tenemos una oficina pequeña, jan jutapxaspa. Calle 6, jall uka tuq, número 610. Ukanxa sixa letrerito iglesia, El Redentor, si jall uka tuqinwa mä oficina utjapxitu, jall ukarus jutapxarakispa, ¿no? Inscripción virtual ukax utjarakiwa, ¿no? Jumaxa WhatsApp uka tuq sitasma, ya hasta quiero inscribirme, ukatxa jall ukat nanakaxa respuesta churapxäma. Jall ukatsti mä formulario apanipxam de inscripción, jall ukaru qillqantasipxäta, mä depósito bancario ukampixa qillqataxarakini. Jallallakipxaray, ukhamaxa qillqantasipxañäni, sasina jumanakaru ch'amañcht'anitapxarakta, wali wakiskiriw akham yatichäwinak katuqañaxa, ukhamatakwa jumanakaxa qullqi tuqsa ch'amañcht'asipxarakïta, uywanakax uywasitapuniw ayllunakansa, uyunakansa, ukhamaxa, uka tuqiwa qawqharupunis aljantirist aka jach'a wak uywasiskarakta sasinsa jumanakasa aka alwanxa sasipkpachätaw, ukhamaxa aljt'asipxañäni sasina jumanakarusa satina sanitapxarakta. Jilata Moisés, mä jist'añ munsmaxa, ayllunakanxa wak uywasipxapuni, janicha. Wali lik'intayapxi, qawqharus aka urunakanxa aljataski, uka tuqi mä juk'ita jumax yamakisa, purunjamuri uka tuqxa uñakipaskarakta. Walikiwa, ukhamasti mä toro ukaxa, mä 5000, 6000 jall ukhama, ¿no? Ya. Dependiendo al tamaño, ¿no? Ukatxa, ukaxa también, ¿no? Dependiendo. Costos ukanaka wali amuykipaña, ¿no? Ya. Yaqhipa hay veces uywata, ¿no? Mä 5 años, 5 mara, ¿no? 4 mara. Ukatxa, wakispachat ukapach uywaña, jan ukaxa 2 maranxa yasta nax aljawaxkirist, ¿no? Jall ukanaka yatichatani, ¿no? Kunjamaksa puquntayañ mä wakax, jilata? Mä wakaxa kimsa kasta puquntayañ utji, ¿no? Ya. Mayaxa aliq pastunak, ¿no? Chintan, yasta aptan, ukat mayaxa yaqhipaxa uka pastor chinopxi, cebadampi, africhumpi liwapxi, ¿no? Payiri, ¿no? Kimsiristi tecnificado, ya, hasta ukanxa mä establo utji, jall uka mä utitana, ukat umani, manq'ani, jall ukham uywata, ¿no? Ukaxa manejo tecnificado, ukatxa ukanpi jilpacha rato más menos tiemponaki lik'intix, ¿no? Ukatxa ya hasta mä kimsa phaxsin, pusi phaxsin lik'intays, ¿no? Ukatxa yatiñaraki alañaxa, kuna kasturas alaña, kuna edad ukaxa, ya hasta entre los 1 año y medio, 2 mara, jall uka, ¿no? 3 marakama ya, digamos, lik'isna. Ukat ya hasta pasante, ukatxa janiki rentabilidad utjit janicha. Kuna qullanakampis yanapt'sna, jilata? Manq'äwin anchitasxa yanapaña, janicha, kunatixa proteínas, minerales, vitaminas, uka wali wakiskiri, ukhamaraki qullaña tororux, ¿no? Jall uka, ukanakti apnaqsnaxa, ya hasta kipuniñas mä toroxa, ratukipiniñas mä akaxa. Conversión alimenticia ukawa jiwasax acelerta, ¿no? Conversión alimenticia. Kuntix manq'ixa aycharuwa tukukiptay, ¿no? Ukatxa jall ukapi yatiqt'añaxa, jilatas kullakas. Ukapi, ukhamapuniskiw, wali wakiskiriw, ukhamaxa, uka tuqinak, aka amtanak yatxatañatak qillqant'ayasipxañäni, jilata Moisés juparusa jawsantapxañäni, ukhamata aka talleres sañäni, seminario de taller manejo tecnificado de toros de engorde, aka yatichäwina chikanchasiñataki, ukhamatwa jupanakax amtasipki, jumanakaru kunayman amtanak tuqi ch'amañcht'añataki. Tukuyxañataki, jilata Moisés, jawillt'awayañäni ukhamaxa. Walikiwa, ukhamasti taqiniruw jawillt'anipxsma, aka 2 de julio ukakamaw mä descuento especial, kamsapxsmasa, 75 bolivianos, aprovechen, ¿no? Inasa, ¿no? Curso normalmente 250 ukhawa, ¿no? Pero nanakax amuyapxaraktwa, ¿no? Jichhürunakan inas jani, mucha liquidez jani utjiti, ukatxa 75 bolivianos puedes alcanzar, ¿no? Ok, sí. Hasta el 2 de julio. Jall ukakama qillqantayasipxam 73 063 173, jall uka tuqir jawsantanipxasma. WhatsApp uka tuqisa, kamsapxsmasa, qillqantayasiñ munta, mä depósito, mä formulario de inscripción, ukampixa cupo asegurado, ¿no? Uka urunwa uñjasiñäni 8 de julio, jall uka uruna, ukasa dirección, ukasa apayantirakini WhatsApp uka tuqi, jan ukasti Cruce Villa Adela ukankaskta, ya hasta jumanakarux irptanipxatata. Jallallakipxaray, jilata Moisés, ukhamatawa jupampi aruskipt'awaytan aka alwana, walikpun purt'antax sasin juparusa yuspajart'awarakiñäni. Ukhamarakampi, aka wakichäwi tukuyañäni, rakampixa yaqha urukamaya, jikisiñkama.